CM sir long live. Long live, long live. CM sir no chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CM sir no chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CM sir long live. Long live. Kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CM sir long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. CM sir long live. Long live, long live. CM sir no kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CM sir no kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo. Chini bwrwi bodol nukha. Tina Debbarma, Angel Debbarma, jobab rwi tongo. Jobab rwi tabuk kirijak tongo. Borok chera ma kangkhe paikha. Haini bagwi no ma sanai, tabuk ni jugo haini no social media o matro kwnwi bwrwi bai si wansa rok hwnmani log loge ni wansa ni party. Borok aro CPM ni bo ekoi wansa, BJP ekoi, Congress. Twi baklai o sano chwng, twi baklai sibani, hingke jera khe nirok. Si WISE program niro niro tini kwlaikha. O BC WISE program ni pandani ojama chini borom gwnang media korta Molsom bono belai belai khe hambai. Tei chini block president, Tipra Motha, TWF, tei YTF ni joto leaders, YTF ni, TWF ni joto leaders, chini Tipra Motha ni joto leaders, tei o kami amchaini joto phai manjak phaijak ani takhuk tei bukhuk sono kha kaham tei khulumma yapharo. Ani se swkang sanai rok belai nangmani kok rok sai thangbai kha. Chini ex president jotoni sai nangmani kok nirokno sai khna rwkha. Chwng je bo kok samani rokno muitok mana rwnai. Tini ang bo omo bai tinta program. Puila o joto Gomti district ni YTF ni leaders rok bai malaikha Omorpur o. Oni pore Lalgiri o thangphikha. Aro soita bisini joto leaders bai malaikha. Tini nirok nirok paithak. Hingke chwng jaga jaga o tabuk omo hai khe program khai tongmani kaisa no chini nahormung. Chini thansa no teibo chwng kwrak ma khainai. Tini chwng village committee election twmani bagwi khaijakya. Ani se swkang sanai sakha. Chini village committee o chairman tei member rok tongkha hinkhe si Finance Commission tei Planning Department ni hoite rang rohorjago. Tini lama hamya, nini current kwrwi, nini twi nungjaknai kwrwi, bono sanani bagwi chini village committee ni chairman rok tongni nango. Borokni soi rwjak khe DM office o thangkha hinkhe, block o thangkha hinkhe si rang mao. Tini chwngno omo hai khe samani sa si sujuk rwliya hai si. Systematically chwng buchi nango, systematically chwngno chini Tiprasa rokno swklwknani bagwi omo hai planning khai tongo. Tini BJP ni kuno neta chini Tiprasa ni wngthwng, wanjwi wngthwng, bisi election khaini muchungya. Chini Tiprasa rok hwnkhe nije sak sak thwngjakmani no siya hai se. Oro jaga vote wngkha hinkhe o amchai o lama hwnkhe Tipra Motha simi de hinai ba. Jotono hinai ble. Kintu BJP ni neta rok buchiya hai se. Village committee vote wngkha hinkhe chwng chenai, chwng chengkha hinkhe tabukni hai khe ma tongya khanai. Bo simi se borokni uansukmung. Tini BJP ni neta rok twma sama kha ba. Mungsa samaya. Borok chwngno swkmani bagwi planning khai tongo. Chini ha no porjonto borok chini ha hingo soi tongha. Agartala malik ke hwnwi sai tongo. Borok diba merger agreement khaimani nirok jotono khwnajak. Chini Maharani Kanchan Prabha Devi si Delhi ni Sardar Vallabhbhai Patel, aphuruni Swarashtra Montri tabuk Amit Shah tongmani hai Home Minister, aphuruni Home Minister bai soi khailai. Ni soi khainai se baba, malik bai malik ni soi khai ble. Chini Maharani Kanchan Prabha Devi ni busuk tak chini bubagra Pradyot. Hingke swba nokphang kha ba. Nokphang chini Maharaja, chwng Tiprasa, bo se Agartala malik ke hwnwi swng tongo. Agartala malik chwng si Tiprasa. Udaipur ni malik bo chwngno Tiprasa. Chini Udaipur o si Bwswk kwrwng rajdhani wng thangkha, chini rajarok bwswk sason khai thangkha. Chini Maharaja Dhanno Manikya song oro mangsi rajdhani Udaipuro, tabuk se Agartala thango. Hingke Udaipurni malik sabo chwng. Tini bisi election khaiya, chwngno rang puisani swklwk tongrokmani bagwi borokni chajokmung. 4.5 bosor. Tini le do oro Khumpuilwngo thangdi, Khumpuilwngni Poschim Khumpuilwng hinkhe no wanjwirokni ponchayat. Vote wngya wngnai le dole 1 bosor. Hor basa lai thamung, hor basa lai thamung. Tini chwngno hinkhe swklwk tongo hai se. Hani bagwi chwngbo tabuk thansa mangnai hai se. Chwngno khagwi tongmani chini accord o yangmani Bangladesh ni tini phaio borok khe jaga mao, Bangladesh ni tini phaio tini borok khe ration card mao, Bangladesh ni tini phainai borok khe tini chakri manai. Chwng khe oro no jug jug achai phaiwi chini chuchu, chuchu ni chuchu oro tong tongo. Chwngno khe borok si siliya, khe si kha kaliya. Hingke chwng tei omo hai khe bwswk kwrwng ma tongnai. Hani bagwi chini bubagra hai leader tini phai tongo. Chwngno phiyoknani bagwi, chini bwsarokno bobisot kaham swnamnani bagwi. Tini chini bwsarok jate lekha porinani sujuk manthwng, kaham chakri manthwng. Omo se chini bubagra naio. Tini chwng kwbangma borok lekha porinani sujuk maya, bikhra, khangra, rega thanglai ma tongo. Tamani bagwi borok hingke tini phaiwi tini sujuk mao. Joto government ni facility borok mano nai paiwi. Sohoro tongwi, sohoro phaiwi. Hani bagwi chwng thansa khlai choba khailai nango. Nirok koyek din no nukkhna social media o. Nini Facebook rogo nukbai khna je Monodon Tripura hwnwi rabat nang phaijakmani kwrwi khna baikha Sabroom Belonia ni ang thangwi nai khe miya phro. Thik boni gana ni hinkhe wanjwi ni bono hinkhe tang phaiya. Bono hinkhe tang phaio. Tiprasa no simi tang phaio, borok no hinkhe tang phaiya. Hingke tini Monodon Tripura ni tang phaijak kha, tini dino nini tang phaijaknai, tini dino tei khoroksa ni tang phaijaknai. Chwng thansa khe choba khaini nangnai hai se. Chwng jolini nangnai. Nini oro bo tang phaijaknai hai se. Tini chini bubagra phaimani pore chini Tiprasa thansa wngwi confidence bariwi chwng tabuk choba khaiwi yoknani phaiching thang tongo. Nirok jotoni siwi agi TUJS, ADC choba khai phro borokni na mobile phone tongo, na communication tongo, na borokni lama kaham tongo, na rang puisa tongo. Tophano borok dophano phiyoknani bagwi choba khaiwi ADC swnai kwlangkha. ADC manani bagwi 17 bosor nangkha. 17 bosor pore si chwng ADC mao. Tini borok ADC sai kwlangya hinkhe tini ang ADC ni CM wngya khamung, ADC bisingo tabok chwng protection wngya khamung. ADC mane Tiprasa ni bagwi khom. O amchaio bui mahaya, bui chakri maya hwnwi rojak tongo. Tini hani bagwi chwng tabok oro jaga safe wngwi tongo, phatar hani phaiya khlaiwi. Tini chwng bono teibo kwrak khainani nangnai. Chwng ADC no tei bui empower bari rwni bagwi choba khaini nangnai. Aske si chwng unnoti wngnai. Chini rang puisa gwnang wngnai. Chwng chini lama kaham khainani bagwi, chini teibo funding kaham manani bagwi chwng choba khaini nangnai. Abono chini bubagra tabok Tiprasa Accord ni bisingtwi adai khainani bagwi chatok tongo. Tiprasa Accord ma khe swba hanai ba? Tipra Motha simi de hanai? BJP khe aro dulja ya. Borok khe Tiprasa ya. Tini hani bagwi ni sara ya, chini da Rampada song. Oro hwnkhe dapor ma khe saphainai. Tini twi baglai bazaro phaiwi da Rampada ekdom mane kok kwrak kwrak saphainai. Agartala thang hwnkhe Agartala malik khe hwnkhe sara ya. Ang Rampada Agartala malik ni bo sara ya hai se. Tini chwng sara go. Hwnkhe aro no phelai mung. Tini Tiprasa Accord ni bagwi Bubagra choba khai tongo, Tipra Motha choba khai tongo, Tiprasa Accord hinkhe, mankha hinkhe joto Tiprasa hanai. Oro BJP bo hanai, Congress bo hanai, CPM bo hanai, Chini Tipra Motha bo thangnai hai se. O jinista chwng bujiya hai se. Tabuk BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai rok bujiya. Borokno chwng bujironi nangnai. Ang kok kwbang saya, belai hor thuk kha, mane norok kwdwkma naising kha, 15 tarik October, merger agreement khaimani salo chwng Agartala o choba kotor khainai hai se. Nokni Kachigang amchaini, Twibaklai amchaini jotono chwng nokni joto borok ma nukhanai. Tani khe chwng aphuru phunukmani nangnai merger agreement chini Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat bai daimani di. Aphuruni o phunuknani nangnai oro hani malik swbabu. Chwng si hani nokphang swbabu. Chwng si chini rani soi khaimani bagwi si chwng India o daijago. O jinista chwng jotono sironi nangnai. Chwng agi Bharat borsho o kwrwi. Tabok Maharani Kanchan Prabha Devi 1949 ni 15 October aphro soi rwlaimani bisingtwi si chwng Bharat borsho o hao. O hamani dino chwng joto Tiprasani lukurokno sirolainai hani malik chwng Tiprasa hai hwnwi phunuknai tei chini odhikar chwngno ma rwnai hwnwi. Tini agi CPM ni amolo chwng nugo, chini bukhuk rok romphejak kha hinkhe thana o thangwi FIR khai rwya kirijago. Omo FIR wngya, case romaya hai hwnwi hwnjago. Tini Maharaj ni amolo chini bukhuk Agartala o hoirani khaijak hinkhe chwng log loge chini YTF, TWF thangwi omono FIR ma khainai. Bas, log loge ta FIR khaijago. Hinkhe omo chwng thansa wngkha hinkhe chwng kwplai wngo boni proman. Thansa tongkhe chwng yoksama manai. Tabok nirok si ma uansuknai hai se, chini bwsani bobisot, chini generation ni bagwi chwng tabok thansa wngwi choba khaikha hinkhe bwskango chwng yoksama manai. Salsa kwbangkha chini thwi thangjak Dosro Deb CPM ni amolo, CPM ni amolo phatar hani phainai, Bangladesh ni phainai rokno nini Bharat bochini Madhya Pradesh hai Andaman hai rogo twlang thangni naikha do, tangni GB hospital hini rok khna bahai nang GB Pant, aphuruni Swarashtra Montri. Bo twlang thangni naikha. Bo si CPM ni neta rok lama o Athromura o, Bormura o, Mungia kami o, nini joto National Highway lama o, oro se achuk lai laha, roko lai laha. Chini bwsak si gari pherewi lai rwdi, chwngno buthar di, aske si o wanjwi rokno phatar hani phainai Bangladeshi rokno nwng twlang manai, hai hwnwi hwn. Kwmai sajak kha CPM rok, borok se chwngno mai bornani phwrwngwi, krisi khainani phwrwngwi, borok no roi rohorla hai khe chwng mai machaya khanai, mai borni rwngya khanai, borokno oroni twlang manglak. Hingke ba chwng joto thangwi kasui bai he je, chini nai chuchu rok aro thangwi hatai kotoro thangwi rokolai tongma. Hai khe aphuru twlang thangjak khamung. Aske chwng no tabo oroni o borok kwbang kuk khe chini ni mukhyamantri, chini ni montri, chini ni officer, Mizoram hai khe, Nagaland hai khe chwng sason khai tongma khamung. Omo chini oitihasik bhul. Hai bagwi chwng taboni jora Maharaj hai neta tongmani jorao jodi chwng bhul khaiwi chini Tiprasani odhikar chwng narwk maya hinkhe chwng bo sajaknai tei 25-30 bosor pore. Aphuruni jora Maharaj hai neta tongphuru Tiprasa rok joto loge rok kha hinkhe chwng yoksama ma khamung hinwi sajaknai. Haini bagwi nirok jotono nogo nogo thangwi samung tangtwtwi, huo thangtwtwi, rega tangtwtwi chwng ma salainai. Chini bwsani bobisotno nahorwi chwng si rega tangnai tongphano chini bwsa jate ma tangya na twi. Hai hwnwi somai tangwi chini bubagra netritwe chwng yoksanani bagwi choba khaimani o samil khainani ma kobok lainai. Hingke ang aswk kok kwbang salia, aswk ni sting 15 tarik October chwng jotono nokha thanglainai, Agartala o chwng proman rwlainai hai se chini ha ni malik, Agartala ni malik Tiprasa, Tripura ni malik Tiprasa, chwng aro jaga thangwi chiri khogwi phunuklaina nangnai. Aswkni swng jotono hambai, khulumkha, Bubagra ayuk lokthung.